kelompok yang kemarin? Masih. Kita akan belajar kelompok sesuai dengan kelompok masing-masing. Ya. Silakan berkumpul dengan kelompoknya masing-masing. Kelompok sebagai usaha nomor urut 1 sampai 3 silakan dipasang di dada sebelah kirinya masing-masing, ya. Silakan dipasang di dadanya masing-masing. Sudah? Nah, setelah itu nanti Ustazah meminta sampai untuk berkumpul sesuai dengan nomor dadanya masing-masing. Jadi nomor 1 berkumpul dengan nomor 1, nomor 2 berkumpul dengan nomor 2, dan nomor 3 berkumpul di nomor 3. Ini nanti akan dinamakan kelompok ahli. Jadi di sini nanti akan ada kelompok ahli 1 yang memiliki nomor dada 1, kelompok ahli 2 yang memiliki nomor dada 2, dan kelompok ahli 3 yang memiliki nomor dada 3. Bisa dipahami? Bisa. Silakan berkumpul sesuai dengan kelompok ahlinya masing-masing. Nilai yang paling sering muncul, dan kelompok ahli 3 mempelajari rata-rata. Ustazah beri waktu 10 menit untuk mempelajari materi masing-masing. Silahkan. Nilai yang terendahnya berapa? 7. Nilai tertingginya? 9. Urutan data dari yang terkecil nilainya sampai ke yang tertinggi berapa? 7, 8. Semua sudah paham? Sudah selesai mempelajari? Nilai 7 ada berapa? 2. Nilai 8 ada berapa? 6. Nilai 9 ada berapa? 2. Maka nilai yang paling sering muncul adalah berapa? Paham semuanya? Paham. Dibagi sampai datanya. Data
kembali ke kelompok asal. Kelompok 1, 2, dan 3. Ya, dengan membawa ilmu baru. Jadi kelompok ahli tadi membawa ilmu baru tentang apa? Mengurutkan data. Kelompok ahli 2 membawa ilmu tentang nilai yang sering muncul. Kelompok ahli 3 membawa ilmu tentang data. Jadi masing-masing kelompok ahli membawa ilmu sendiri-sendiri. Kembali ke kelompok asal, silakan disampaikan ulang kepada kelompok asal. Yang membawa ilmu mengurutkan data menyampaikan ilmu itu ke kelompok asalnya. Kelompok ahli yang membawa ilmu mencari nilai yang paling sering muncul menyampaikan ilmunya ke kelompok asalnya. Dan kelompok ahli yang membawa ilmu tentang rata-rata silakan menyampaikan ilmunya ke kelompok asal. Bisa dipahami? Bisa. Silakan boleh kembali ke kelompok asal. Berapakah nilai terendah yang didapatkan oleh Naura? Di sini nilai terendahnya adalah 7. Di sini dituliskan nomor 7. Berapakah nilai tertinggi yang didapatkan Naura? Di sini ada nomor 9. Jadi nilai 9. Jadi di sini ditulis nilai 9. Di sini urutkan nilai tersebut dari yang terendah ke terbesar. Di sini ditulis nilai dari yang terkecil dan terbesar. Ini 7, 7, 8, 8, 8, 8, 8, terus 9 dan 9. Boleh dilanjutkan nomor 2. Silakan disampaikan ke teman-temannya. Masing-masing kelompok sudah paham dengan apa yang materi yang disampaikan temannya tadi? Sudah. Data, mencari nilai data yang paling sering muncul dan mencari rata-rata. Saat ini Usada akan memberi sampingan tugas. Silakan didiskusikan dengan kelompoknya masing-masing. Silakan dikerjakan. Nanti setelah mengerjakan, Usada akan memberi kesempatan masing-masing kelompok untuk mempresentasikan hasil diskusinya ke depan. Ya. Kelompok 1, kelompok 2, kelompok 3. Silakan diskusikan dengan teman kelompoknya. Silakan diperhatikan nilai terendahnya berapa. Cepat, sebentar Pak. Bagaimana tadi caranya? Caranya dijumlahkan semua. Iya, terus Tambahkan. Terus silakan. Satu. Silakan ditambahkan. Masing-masing kelompok sudah menyelesaikan tugas kelompoknya? Sudah. Sudah selesai, kita tepuk tangan untuk kita semua. Sekarang waktunya mempresentasikan hasilnya. Sudah ditunjuk salah satu yang mewakili kelompoknya? Sudah. Usada tunjuk kelompok 1 nanti mempresentasikan nomor 1, kelompok 2 mempresentasikan nomor 2, dan kelompok 3 mempresentasikan nomor 3. Kelompok 1 silakan maju untuk mempresentasikan tugas kelompok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pembelajaran. Sudah mempresentasikan hasilnya. Bagaimana dengan hasil kelompok 1? Benar? Benar semua? Nah, kita beri tepuk tangan untuk kelompok 1. Terima kasih untuk kelompok 1. Berikutnya kelompok 2, silakan mempresentasikan hasilnya. Ya, boleh Mbak Salsa, dipanggil Mbak Salsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan mempresentasikan tentang nilai yang sering muncul, yaitu 7. Ada 7? Hasil diskusi kelompok 2 tadi sudah benar ya. Kita beri tepuk tangan untuk kelompok 2. Setelah nilai yang terakhir yang belum dipresentasikan adalah tentang apa? Kelompok 3 silakan mempresentasikan. Siapa yang mewakili? Mbak Putri, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawaban nomor 3, nilai rata-ratanya adalah 6 tambah 5 tambah 7 tambah 7 tambah 7 tambah 5 tambah 8 tambah 8 tambah 9 tambah 7 tambah 7 tambah 8 tambah 7 tambah 9 tambah 6 tambah 7 tambah 6 tambah 9 tambah 8 tambah 7. Setelah itu ada data 20. Setelah itu ada 140 dibagi 20 sama dengan 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kelompok 3 tadi sudah mempresentasikan hasil kelompoknya, yaitu mencari rata-rata. Apakah benar rata-rata untuk data ulangan bahasa Indonesia dari 20 siswa kelas 6 adalah 7? Ya. Oke, beri tepuk tangan untuk kelompok 3 dan 4. Alhamdulillah, hari ini kita sudah mempelajari yang pertama tadi kita mempelajari apa? Mengurutkan data. Mengurutkan data. Yang kedua kita belajar tentang modus atau Nilai yang paling nilai yang paling sering muncul. Yang ketiga kita mempelajari tentang Alhamdulillah kita semuanya sudah paham tentang pengolahan data, karena rata-rata adalah bab terakhir di pengolahan data. Maka untuk pertemuan berikutnya kita akan ulangan tentang bab pengolahan data. Semuanya silakan dipelajari lagi tentang pengolahan data, disiapkan dengan sebaik-baiknya. Semoga nanti ketika ulangan